Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Барығыҙға ла бик күп сәләмдәр, сәләм егеттәр. Ни хәлдәрегеҙ бар? Кәйефтәр нисек? Хәйерле көн, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын тип башлап китәйек. Кемдә көн, кемдә төндөр инде. Эйе. Кемдә иртә? Ассаламу алейкум, достар, Айгөл, Ишмурат, тамашасылар. Аллаға шүкір, нәмәкәй, көндәлек ҡул кеүек Канадала эшләйбеҙ. Әлбиттә, ҡайтып эшләй килә инде, ләкин шул матур көндәргә хәтлем булай ыҙалайбыҙ инде унда. Шул урада бар, Аллаға шөкөр, яртыһы үтте, мына әле генә һөйләшеп ултыра инек бит. Күҙ асып йомғансы шулай үтә лә китә ул. Мына аҙағына ла етеп киләбеҙ, Аллаға шөкөр инде. Яйлап ҡына. Шулай теге донъялағы яңылыҡтарға килгәндә ҡосоҡмалы булды инде. Беҙ күптән көткән һуғыш башланды тәки. Мин һүҙҙе һеҙгә бирәһем килә. Ошо хаҡта менә Ирандағы әлеге бәрелештәр хаҡында үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе әйтегеҙ әле. Бының турала фекерҙәр күп. Беҙ әйткәндәй иҫкәртеп ҡуйҙыҡ, иҫтәйҙәрҙер ул ҡараусылар. 33-нсө сығарылыштамы әле әйттек тә инде, мына булыр тип, шуға оҡшаған тип, мына башланып китте. Әлбиттә, бында һәр күп һөйләргә була. Ҡыҫҡаһы, был һуғыш оҙаҡҡа һуҙылыр тип уйлайым мин, ҡәрҙәштәр. Кемдер мына яҙа, мин ҡарайым, хатта шундай аҡыллы кешеләр, хатта мемдар һәр барлыҡҡа килә башланы 2-3 аҙна тип. Иҫләйһеңме? Була торғайны 2-3 аҙна. Ләкин минең уйымса, был ҙур һуғыштың, көнсығышта, ҙур һуғыштың башы ғына. Ни өсөн? Сөнки Иран ул шундай хадара, цивилизация, ул ҙур, һәм ул айырым дин. Мин бының турала тағы әйтермен, әле бер нисә һүҙ өҫтәрмен. Белеп ҡуйығыҙ, ул теге ниндәйҙер бәләкәй генә тармаҡ, бер төркөм, фирҡа, секта ғына түгел, ул айырым дин, ҙур дин. Ҡасандыр ислам диненән ошай айырылып сыҡҡан да, теге айсбергтың бер өлөшө ярылып йөҙөп китә бит, бына шуның маҡ. Беренсенән айырым дин, икенсенән ул Иран 2500 тирәһе элек барлыҡҡа килгән цивилизация. Ул бик ҡурҡыныс урын ул, дөрөҫөн әйткәндә. Ҡурҡыныс тип нимә әйтергә теләйем, ул көслө, уларҙың үҙҙәренә күрә шундай уйҙары, ошо донъяға ҡараш, аҡида тибеҙ, мировоззрение һәм дин, вероубеждениелары айырым. Һәм ошо хәҙер килеп Иранды болғау, ул күп нәмәләргә юлды аса. Сөнки Иран үҙенә күрә бер нисә илдәрҙе тотоп тора ине үҙенең ҡулында. Мәҫәлән, Сирия, шул теге Ливандары, Йемендары, унда бит инде шиғәләрҙең төрлө бәләкәй генә төркөмдәре бар. Әлбиттә, улар Иранның шиғәләренән айырыла, ләкин улар бер төрлөрәк ағым. Шул төрлө фирҡәләр, теге ағымдар булһа ла, ул айырым бер ҙур цивилизация. Трамп, әлбиттә, быны аңламай. Ул теге уйлай, мына килдем дә, мәҫәлән, Венесуэла һымаҡ, юҡҡа сығарҙым да, теге башлыҡтарын, нефтте ҡулға алдым да, шуның менән бөттө тип. Юҡ, улай ғына түгел. Улай ғына түгел, был башланып ҡына тора. Ҙур һуғыш. Мына шулай, ҡыҫҡаһы, һүҙҙе йомғаҡлап, күҙ алдына килтерәйек. Әйтәйек, Мәккә менән Мәҙинәгә берәйһе килде лә, мына мин Мәккәне, Мәҙинәне алдым бит, тимәк, мин исламды юҡҡа сығарам. Мына шуның һымағыраҡ уйлау инде ул. Ул Иранды бына ҡулға алам да, теге шиғәне һәм шиғәләрҙең динен, шиға халыҡтарын юҡҡа сығарам. Улар бөтәһе лә мине яратасаҡ, теге рәхмәт әйтәсәк тип. Юҡ, әлеге көндә әйтәләр, Ирандың эсендә генә, ошо аятуллаларҙы яратҡан кешеләр 30%. Әлбиттә, күбеһе яратмай. Яратмағандарҙың араһында төрлөһө бар. Атеистар, әйтәйек, икенсе ниндәйҙер дин әһелдәре, һәм шулай уҡ улар теге милләттәр төрлө бит инде, нимәһе менәндер
Русияға оқшаған ул түрлі милләттер бит инде. Мәсәлән, Азербайҗандар, evet, бар байтак. Төп халык унда фарсылар, перслар, унан тыш әллә инде анда курдтар, азербайҗандар бер нисә халык бар. Шуңа был уш еңел генә бетмәячәк, был башланып кына тора. Кемдер әгәр уйлай икән, башлыктарын үтердек тә, теге нефтьте үзебезнең контроль астына куйдык та, шул бетте дип юк бетмәячәк ул. Һәм шигыләр бит ул, нык фанаттар бит ул. Әгәр улар моны шундай тактика алһа, без кайда табабыз, американдарды үтерәбез дигән. Улар күпме миллион. Бер кемгә лә был бәләкәй генә нәмә булып күренмәячәк. Мана шундай уйлар. Шуңа мин карайм теге язу, төрле язучыларга. Халык шуга тым оптимист икән ул. Мин үзем генә шундай теге бөтен нәмәне катмарлы, куркыныч дип уйлаган халык бер нәмә лә аңламай шуга теге оптимист тулкында яшәй икән. Шулай. Ишмураттан һуң мин тиз генә бер генә һүз әйтеп үтәһем килә, Руслан. Руслан Габасов менән һеҙ айырым тапшырыу яҙырҙығыҙ, шулай бит, Ишмурат? Беҙҙең урыс Әйе, бының турала без теге әҙерәк тарыраҡ мәсьәлә алдыҡ инде ул. Ана ислам дине, шиғәләр, ана бында ла әлбиттә күп халыҡ аңламай. Улар уйлай, шиғәләр ул шундай уҡ мосолмандар, без теге ҡәрҙәштәр, улар беҙҙе ярата, без уларҙы яратабыҙ. Төкөрөп бирҙеләр улар һеҙгә. Улар мына уларҙың диненең төп өлөшө, төп өлөшөнөң береһе тип әйтәйек, ул күрә алмаусанлыҡ, нәфрәт. Улар сөнниҙәрҙе күрә алмай. Теге кемгәлер ҡурҡыныс күренһә лә әйтәбеҙ, улар кешегә лә һанамай ул сөнниҙәрҙе. Улар мана шундай фирҡа, айырым дин, тағы берҙе әйтәбеҙ. Был айырым дин. Һәм мына уйланыҡ та әҙерәк кенә теге халыҡтың күҙен асайыҡ, кем ул шиғәләр тип. Руслан менән һөйләшкәндән һуң теге ваҡыт етмәне, мин тағы ла айырым яҙҙырҙым ул. Күҙҙәрен асыр өсөн инде. Ана шулай. Беҙ Руслан менән әйткәйнек, мана ислам дине киләсәктә Башҡортостанда ислам диненең роле, мана шуның турала һөйләшергә тырыштыҡ. Килеп сыҡҡандыр тип ышанабыҙ. Мана шулай. Кемдәр өлгөрмәгән, кәңәш итәм, әлеге видеоны табып, ҡарарға, танышырға. Әйҙә, Руслан, рәхим ит. Мин Ишмураттың фекерҙәре менән күбеһенсә килешәм. Бигерәк тә теге был мәсьәлә ҡатмарлы булыуы тураһында, бик күп фирҡәләрҙең быға ҡатнашыуы тураһында. Һәм әлбиттә, мына башта 2 көнлөк һуғыш тип әйттеләр, 3 көнлөк беҙҙең теге хәтерләтә бит әле бер кешене бит. Шунан мына өлөкөн генә Трамп сығып 4 аҙнаға, 5 аҙнаға һуҙылыр тине. Ләкин әлбиттә унан күпкә оҙаҡҡараҡ һуҙыласаҡ. Ни өсөн тигәндә, Иран халҡы был һуғышҡа кәмендә 20 йыл әҙерләнде. Ер аҫтында теге, унда таулы ғына бит мен нәмәкәй, тәбиғәттәре таулы ғына ерҙәр. Шуның эсе без бункерҙар менән тулы, бункерҙарҙың эсендә бик күп ҡорал бар, бик күп ракеталар бар, бик күп дрондар бар. Дрондарҙың ханын хатта 10-шар мең, 7-шар мең тип әйткәндә кеше бар. Төрлө һандар бар инде. Ләкин шуны әйтергәрәк, улар бөтәһе лә бик ныҡ итеп әҙерләнде. Шунан Америка теге беренсе көн, был 1 йыл эсендә генә улар 3 главнокомандующийды үлтерҙеләр бит инде. Бомбардировка менән шунан теге Хаменини ла үлтерҙеләр. Шунан һуң булар тиҙ генә һүтелер тип уйлағандар. Ләкин былтырғы анау яһүдтәр менән һуғыштан һуң Иран халҡы был һуғышҡа бик ныҡ әҙерләнә һәм һәр бер үҙенең командирының кәмендә 3 ярҙамсыһын тәғәйенләй һәм мына һин үлһәң ошо буласаҡ, һин үлһәң ошо буласаҡ, һин ошо буласаҡ тип әллә нисә тапҡыр теге нәмәштәгәнде. Хатта мына элемтәлә һеҙелгән боҙолған тип ишетәм. Улар бит бөтә нәмәне лә бомбаның аҫтына тоттолар, Израиль менән Америка. Алар араһында элемтәлә ҡалмаһа, улар һәр бер нәмәкәй, взвод тип әйтәйек, мына айырым-айырым улар бит һуғыш алып баралар, төрлө ерҙәрҙән аталар. Улар бөтәһе лә нимә эшләргә икән алдан беләләр, скриптар бөтә нәмәле яҙылған. Шуға үҙҙәре бөрөҙө генә ҡалһа ла, мына украиндарға оҡшаталар. Украиндар да шулай һуғыша бит. Мына һәр бер, мәҫәлән, взвод, отряд, әгәр элемтә өҙөлһә, теге үҙҙәренең командир менән, улар айырым нимә эшләргә бөтә нәмәне беләләр. Иран да шулай әҙерләнгән. Шуға бәлки Иран нәмәһе лә, иле лә ҡалмағандыр, ләкин һәр бер взвод нимә эшләйәсәген белә. Шуға ул яҡтан ҡарағанда, был һуғыш бик оҙаҡҡа һуҙыласаҡ.
түрлі эксперттар түрлі фикір йөрүтә бұл мәселе турасында. Хатта мына бер як әлбәттә теге яһүдләр тоткан як бигрәк теге куаналар инде тиз бетер дип, ләкин мәсәлән күбек эксперттар Европаның, Американың, хатта Американың, Кытайдан бұл ошо хугыш аркасында нәтиҗәһендә Америка бөтенләй юкка чыгачак дигән. Сүгін Американың исендә лә дур теге төрле проблемалар бар бит инде, анау Эпштейн тегенә моны экономика бик хөрт нәмәле. Шул ук вакытта Конгресстан теге раслау алмаенса килеп башка илде теге тас Россия ничек Украинага һөҗүм итте, Израиль менән Америка шулай һөҗүм итте бит. Улар да зулым халыктар. Шуга бұл бушлай гына бетмәячәк кебек. Шуннан тагы нимә инде? Мин үз фикеремдә әйткәндә мин Иран яклы. Ни өчен дигәндә, улар бергәмгә һөҗүм итәргә уйламыйлар, улар Украина халкына охшагандар. Уларды килеп ана шул шайтафан дип әйтәм, Израиль менән Америка бомба белән тота баштаны. Буш торган ердән үзләренең типа теге демократияны киләчәктәр ретендә теге идараны алмаштыралар. Шуңа күрә мин бөтенләй Иран яклыса Иран тарафын тотам. Ләкин әлбәттә мин теге мировоззрение буларак улар белән килешмәйм. Ни өчен без суннилар, ләкин әлеге хугышта улар хаклы дип уйлыйм. Алла бирһә, ошо хугыштың адагында нәтиҗәһендә Израиль менән Америка емерлер дигән өметтә калам. Артыннан үзләре емереп куйган. Теге безнең диндә бер шундай ышаныч бар. Ышаныч та түгел инде. Хадис микән, аят микән оныттым. Аллаһ Тәгалә бер зулымды, икенче зулымның кулыннан емерәле. Шуан ул зулымды ла теге йер йөзеннән юып куя инде. Шуга китеп барган кебек. Шуга китеп барган мәсьәләләр. Булай әйткәндә, әлбәттә, бик мәсьәлә нык катмарлы. Анда шул тиктем теге нәмәләр бар. Һәр бер илдең үзенең максаты бар. Ысынлап та туп-тулы. Мәсәлән, кичә теге титтегне әйтеп үтәм, кешенең халкында дәрәк фикердәре булган. Мәсәлән, теге хугыш башлангач та канцлер Германиянан һәргә килеп итте бит инде. Һәргә тип Америкага килеп инде. Трамптан кулын кисә шундай инде. Ни өчен дигәндә, Дубай, мәсәлән, Абу-Даби күбенсә Алманиянең аксаһына эшләнгән. Шул Германия бик бай илдәрне бит инде. Теге улар аксаларын сыгарып, шул теге Көрфәз дип инде. Шул Сауди Арабистанга, Дубайга алла аксаларын алып килеп, шундагы инфраструктурага бик күп акса алгандар. Ни өчен дигәндә, онда халымдар юк. Шуга Европаның аксасы бөтенләй шу Дубай, Абу-Даби, Европа аксаһына күбенсә төзелгән. Хәзер теге хугыш башлангач, сондан бөтә кеше каса башлаган бит инде. Гостиницалар бушай башланы, теге сам элек кем шунда теге сәяхәткә барырга йынган, улар бөтәһе үзләренең броньдарын теге отменять итә башланылар. Шуга мәсьәләләр капыл күбәйде. Шуга теге асыклык килтерү өчен Европа илдәре теге Трамптың эргәһенә бара башланылар. Һезнең максатыгыз нимә менән бөтәсәк, чөнки безнең виз капиталы анда дип курка башланылар. Шуннан шул ук вакытта шул Сауди Арабия, Объединенные Арабские Эмираты, Катар утиктен басыла алмайдар. Теге ни өчен дигәндә, уларның заводтары бар бит әле. Мәсәлән, шул Катарда газ заводтары бар. Шуннан Сауди Арабистанда нефть заводтары бар. Арамкала эшләгән эшчеләрнең бөтәһе 75% шиит. Ирандан килгән. Улар нык Осудга эшләйдәр, һәйбәт эшләйбеләр. Шуга Осуд халыктан да алып килгәннәр. Шуга Гарәбистан эсендә шу тиктем күп Иран эшчесе бар. Улар теге бәләкәй генә теге восстание күтәрһәләр, бик зур проблемалар чыга. Шуга моны по острию ножа дип әйтәләр бит әле. Моны бөтә халыкта да, шундагы бөтә илдәрдә моны бысактың осыннан бөтәһе йөри. Моны ярылып барган боз күп. Кайда бассаң да емерлә. Шуга был хугыштың сыгышы әйтеп булмайды, ничек бөтәсәк, ләкин нык хөрт бөтәсәк. Менә теге без ишмаратма әзерләнәбез әле ядерный война. Адагында ысынап та шуннан бөтеп кую бар. Мәсәлән, Япониягә 70% нефть шу ана теге Амурский пролив бар бит, менә япты Иран. Шуннан китә. Кытайның 25%, Индияның 40% нефть шуннан китә. Европаның бөтә нефте шуннан китә. Газ шуннан китә. Менә ишкәнегедер Европала бензин хактары, газ хакы 100% арткан. Капыл 2 тапкырга. Россия газы булай да бармайны. Шул Катардан киләйне. Хәзер теге заводты япкастар Европа утыра төштеләр бер урынна. Хәзер белмәм улар нимә эшләячәк. Онда теге күрсәк, нык катмарлаячак һәм экономика кирегә китәчәк инде. Ише куркыныч теге нәмәләр белән.
Шуан фондовый рынок тебетінде. Evet, хәзер икенче бер мәсьәлә тагы бар. Гарәптәрдән нефть менән газ китә бөтен дөньяга. Шул караптар кире килгәндә улар азык түлеп килделәр. Уларда бит теге нәмәкәй сүллек, ашарга бер нәмә лә юк. Шуга шул пролив аша буларга ашарга килә. Шуга мәсьәлә нык катмарлысын әйткәндә. Ашамлыктарның 60% минем белүемчә, әнә шул статистикага караганным, шул пролив аша Гарәбистанга, шул Дубайга бара. Һәр улар ас калдырылы бар. Шуннан Ирандың теге, уларда һыу да юк бит инде. Уларда опреснительный теге станциялар торалар. Хәзер Иран шул опреснительный станцияларды бәрә башлага, уларда һыу да булмаясак. Шуга мәсьәлә нык катмарлы. Менә шул тиктән бөтә дөнья менә шул бәләкәй генә проливка тыгылган. Шуга хутилдә үде. Шул хугышмы, снап ташлар. Дөнья хутилдә дип ишмарат әйтә бит әле. Менә хәзер шу Ана Третья мировая война шунан башлану теге нәмәһе ихтималы күпкә зуррак теге. Россия менән Украина уже 4 ел угыша, күптәр өчен барны юк метен. А менә ошо мәсьәлә нык критичный менә шул урын. Еще Middle East диләр бит инде теге. Нисегә Ближний Восток. Бүтән пәйгамбәрләр шунда килгән, бүтән иң зур проблемалар шунда, бүтән зур хугыштар шунда булган. Шуга ул урын менә бөтәһеләр шул урында алырга тырыша инде. Яра Аллаһ Тәгалә безнең халкыбызды, республикабызды ул хугыштан алсарак тотсын, безне кыстырмаһын уга, evet. Үзебезгә теге нәмәкәй алып, гыйбрәт дәрес алып, иптәп кенә тире алырга тырышайык. Шуга ауылга күчсәйек, үстерәйек бер нәмә. Кәртү үстерәйек, балларды көтәйек, ит эшләйек, белмәйм. Мәсьәлә шундайрак булырга тиеш. Хәзер катмарланһа анда Кытайда барып керәсәк, Россиядә барып керәсәк, мәсәлән, 3 теге F-15 төшерделәр бит әле. Мин күп сөйләйм, гафу итегез, тиз бөтерәм инде. Турецкий спецслужбалар әйттеләр, бу Кытайдың теге противоракетная оборона дигәннәр. Тегеләр үттеләр, теге fire типа friendly fire дип әйттеләр инде башта. Чөнки улар әйтә алмайлар, Кытайлар бит атып төшерде дип. Шуннан күргәнегездер, теге Тель-Авивка бомбалар төште. Ошай орешник күренеп тора бит инде орешник. Чөнки ул технологияны Иранга Россия бирде. Мин хатта аптырамасным, бәлки Россия уларга ядерный бомба биргәндер ул дип уйлайм. Шуга улар әзрәк куркынкырайлар. Күргәнегездер, менә ничек төшә. Тель-Авивның өстенә ошо бер ракета киләләр, теге Израильдың ракеталары тотыра осырсыга 6-га бүленәләр, төрләргә төшәләр. Шуган тегеләр тотылмайдар да алар. Шуга менә хәзерге вакытта ниһаят Израиль халкы Газалагы теге гаиләләрдән, балалардан теге өйләрдә имерделәр, 70 мең кешене үлтерделәр, бушта бомбага тотып. Үзләре ниһаят шуны үзләре тоя башлаганнар, Аллага шөкер. Дип бөтереп куям мин. Шуның ошо урында бит Башкортстанга кайтайык. Дөньяны әйләнеп, Башкортстанда тагын шундый ук яңалыктар, ана һайын теге барлап барабыз, кемде кулга алгандар дип. Был аднага безнең тагын бер башкорт мужигы дип әйтәйем инде. Экология министрлыгының Стәретамак идараһының җитәкчесе Азат Хайбуллин кулга алынды. Шулай ук ришвәт алуда гаепләнелә. 2 миллион рубль алган нефтехимик заводтан, уның катыны аша хезмәт хакы итеп биргәннәр. Шулай ук шәхси фирмадан 90 мең шулай ук алган һәм кулыннан тотканнар бит инде. Бүлешмәгән микән был, нәмә икән был тагын менә. Ана шул ук сораудар инде. Ни өчен бүген килеп уларны кулга алалар? Аптыраш мәсәлән. Минең өчен адына һайын ниндәйдер бер бейектә оскан кош ситлеккә эләгә. Онда бүлешү түгел, Стәретамак бик бысрак кала бит. Мин онда әдрәк яшәп киттем, беленкерәйем. Шул ук мәсәлә бу турыда күп һөйләшкәнебез бар. Шул сода мәсәлән теге Агыйдел елгаһының 70% бысрагын түгә бит инде шунда. Ша нефтехимический завод бар. Уның теге фильтрдарын күптән алмаштырмайдар бит инде. Муртаза вакытында теге оборудованиены яңыртып кына торалар. Әсендә бит. Менә күптәр теге Урал Рахимовка нәмәһе мөгамәләһе насаррак. Мин дә ул аудиттан һәйбәт дип карамыйм. Ләкин мәсәлән әйтәләр шул Өфөләге нефть заводтарын алгандан һуң бүтән теге оборудование алмаштырган дип, бигрәк тә фильтрларда шул экология яктан теге дөнья кимәленә, дөнья стандартлары кимәленә алып килгәндер. Шуңа күрә менә әле шул Стәретамактагы нефть заводы менән бәйле булгас, онда ла фильтрлар иске бит инде. Безнең нәмәләр нисек эшләйдер шул олигархтар? Улар һатып алалар да бер объектты,
бир немеле онда тиги инвестиция ишлемейдер, шуны залог итеп халалар да, миллиардлап акча алалар да банктардан. Шунан после меня неме тейдер эле хоть потоп деп әйтәләрме? Шуның кебек мына уларның тиги мөгамәле үзләренең бизнестарына. Башнефтьла шулай итеп эштән тиги МТС, Евтушенко. Мында да шулайдыр инде. Шуга тиги күз йомгандары өчен фильтрда алмашмай бит инде. Хәзер санкциялар туп-тулы бит. Һез барып, мәсәлән, шул фильтрлар кайда эшләнә, мәсәлән, тиги Голландияла мәсәлән, Южная Кореяла, уны алып килеп булмай. Алып килмәгәс, искән һаман тоталар. Ул бысрап үткәнде. Сыккан шул һаван бик насар. Рәсәйнең закондарын буйлап караганда, әлбәттә уларга штраф алыр кирәк, уларда хәтта ябыр кирәк. Шу япмагандар өчен булар акча түләгәндер. Минемчә бу уны башкортлыгы белән бәйләргә кирәкмәй. Но башкортлар арасында шу тиктем ришватчы булу әлбәттә оят бер хәл инде. Адына һәм менә дөрес әйтәң, башкорт тотып торалар бит. Бит әле шу акчага булышып үткәндәр. Шуның безнең халык турында менә нимә әйтеп әйттеләр инде. Оят хәл инде. Әзрәк үзе карарга кирәк. Әзрәк артыгыда карап, тирәгә карап, киләчәкте уйлап, шуның оят хәлгә калмас өчен уйлап эшләргә кирәк. Минем кәмәш шулай инде. Монда конспирологический теорияләргә минемчә кирәкмәй. Әлбәттә башкаларда да бар, урысларда да бар, татарларда да бар, американецларда, монда канадистларда да. Ләкин бәлки шу башкортларны эзләп табырга маташаларда, белмәйм теге дискредитация итәргә. Ләкин бөтәһендә дә бар, бездә ондай хәл булырга тиеш түгел инде. Шәригать булса, кулын кесердәрен лә башка берәмәле урламасын. Шуга шәригать булгансы Әһел иптә хәтерләйһегезме, Стәрлетамактың вакыт элегрәк инде бернисә ел элек, ана 20 ел микән ул, 25 ел элек микән, вакыт иң экологик яктан таза шәһәр дигән, теге кала дигән исемдәр ала торган ине Россия буенча, хәтерләһегез. Әйтәм, шулай инде элек. шундый химик теге заводтар өйлешеп торган калалар нисек инде иң чиста һава булган, иң таза һава булган. Шуңа көлә торган идем. Ә хәзер уларның теге азна хаен дигән кебек бысрак һава дигән нимә бит инде. Игълан ителә дә, сыкмагыз өегездән, тәҙрәләрегеҙҙе, ишектәрегеҙҙе ябығыҙ. Белмәйем, нисәнсе йылда булгандыр ул. Тегеней, таза кала фәлән дигән. Мин Стәрлетамакта яшәнем, нисә ел бит. Теге аммиак еҫе була бит. Җәй көне. Кай вакыт без өйҙән сыҡмай ултыра торған. Тәҙрәләрҙе ябабыҙ да. Шул Салауат эргәлә ята бит инде. Унда бөтөнләй ҡурҡыныс, күпме кеше рак менән ауырый бит. Шул. Эйе, һыуы таҙа ти торғайнылар инде. Һыуы мана Өфө менән сағыштырғанда таҙараҡ. Ҡыҫҡаһы, был урыҫ донъяһынан һуң ашай теге ярылып бөткән һүрәттәр була бит. Ер ярылып бөткән бит. Сүллек тотошлай бөтөн нәмә бысраҡ аунап ята. Мына шундай нәмә ҡаласаҡ инде ысынлап та. Шуға киләсәк бойондороҡһоҙлоҡ Башҡортостанда беҙ күп нәмәне нулдән түгел, ә -10-дан, -50-нән башларға тейеш буласаҡбыҙ. Теге аттарҙы егеп йөрөп бит, быймаларҙы кейеп, мәҫәлән, берәй министр унда атын егеп бара ла эшенә. Шулай уҡ һыбай ҡайтып китә, мәҫәлән, мана шуның быға әлбиттә әҙер булыр кәрәк. Был көлкө түгел, ҡыҫҡаһы, күп теге йәш, яңы илдәр ул шулай башлаған бит ул. Әгәр иғтибар итһәгеҙ бит, әйтәйек, Ҡаҙағстан шул уҡ, әгәр һораһағыҙ, улар бит теге айырылып сыҡҡандан һуң шулай мына нулдән башлағандар күп нәмәне төҙөп. Мына быға әҙер булыр кәрәк, әлбиттә. Теге халыҡ уйламаһын. Айырылып сыҡтыҡ та беҙ, шунда уҡ теге сәскә атып китте. Юҡ, улай түгел ул. Дөрөҫөн әйтергә кәрәктер ул был яҡтан. Күп уларҙы таҙартып бөткәнсе, юлдарын унда төҙөкләндергәнсе, ебет, һыуҙарын таҙартҡансы, урманда нимәләр бара бит инде. Мана шулай. Бының турала ла ҡай ваҡыт уйлайым да, шулай ҡайғырып китәм инде. Мин нимәгә йылмайып ҡуйҙым, Ишморат, теге интернационал йырын хәтерләнем. Белмәйемме һин теге беренсеме, икенсе класстамы ятлаттырғайнылар. Хәлил урта мәктәбендә хәтерләйем. Мы старый мир разрушим до основания, и затем мы новый мир построим. Шул теге коммунисттар йырлаған ерді кире қайтарабыз да, системаны алмаштырған айын. Шуға йылмайып қойдым мен, уға көліп түгел.
Ысынлап қорқыныс ул мынаны. Теге стәрлі тамақтың көпері бар бит теге не якка. Торатау ягына. Ишәй авылы ягына бит. Караң. Бер соқыр уны нисәмә ел тигезләмәделәр. Соқыр ята ана шунда бер тапкыр тәгәрмәсте югалтты мин шунда ни. Теге дискла нәмәһелә бит инде төнен күренмәй теге ямгыр яуһа бит туплы һыу. Шундай урындар ул. Шуга нема ул? Урыс дөньяһы ул куркыныс нәмә ул. Куркыныс котоскыс нәмә. Уның артынан тик теге мына шундай кошмар гына кала. Бына сагыштырыгыз. Мына бында Аляска ята, бында урыслар бит. Бында Финляндия, бында урыслар. Кайда гына карамагыз ул хатта спутниктан күренә. Урыс дөньяның нимә икәне. Шуга әзер булыр кирәк инде ул. Бында Алла бир. Башкортостанда шулай ук әзерләнәләр патриотик тәрбия өчен Башкортстанга 2 миллиард рубль ибәреләсәк диләр. Һәм был программа патриотик тәрбия һәм призывка тиклемге яшьләрне әзерләү ул 2030 елга хәтле тиеп кул куйган инде Андрей Назаров һәм ул 3 этапка үтәсәк. Шуңа мин инде был 2 миллиард рубльды 3-нче этабына барып иткәнсе бүлешеп бетерләр дигән өмет менән утырам. Яртыһын урлаясактар, Назаровтар үҙҙәре, яртыһын русский общинага бирәсәктәр. Уларҙың хәҙер теге функция, полицейский функция бирделәр бит инде. Аларга на общественных началах сендер, аларга аҡса кәрәк. Шуға минеңсә, уның шу яртыһын русский общинага бүлеп, уларга төрлө ҡоралдар алып, шу урамдарҙан бәлки өйрәтерҙәр. Урлаһалар шәп бурыны, 2 миллиардында урлаһалар, буларга бәрәмәле калмасын. Ул калмай. Шунан Алмайса ул. волонтерлар эшләп бетереп куяларның эшләрен. Я мәктәп укытыусылары. Булар теге Россия ҡыҙыҡ итеп теге долгосрочный төрлө пландар төҙө, мин ҡайҙа аптырайым. К 2040-42 году намечается это. Һеҙҙең тиктем ғүмерегеҙ иншалла бөтөнләй ҡалмаған, оптимисттар инде хәтәр генә. Я булмаһа беҙҙе теге программировать итергә тырышалар бит. Ни булһа ла 2050-70 мәңге был ошо Россия буласаҡ кеүек. Ул тиктем ғүмере ҡалманы. Минеңсә, иң һуңғы ваҡыт 2031-гә хәтлем бөтә нәмә үтелергә тейеш. Унан иртәрәк булһа, бигерәк шәп булыр. Мынау Иран башлап теге һуғыш Израиль, Иран әҙерәк кенә буларҙың нәмәһенә китте бит инде хәҙер. Нимәһенә тиҙәр? Файдаһына. Нефтең хаҡы ҡапыл күтәрелеп китте, нисә, һикһән нисә. Хатта әйтәләр, 150-гә барып менһә ти, 200 ай эсендә Рәсәй бөтөнләй теге бюджет дефицитынан сығасаҡ тип. Мин бик ышанып җитә алмайым был яңылыҡҡа, сөнки уларҙың бөтөн танкерларын хәҙер шартлатып бетерә яҙҙылар. Бер яҡҡа да нефтепроводлары юҡ. Ҡытайға ғына бар. Ҡытайға ғына, Ҡытай үҙенә теге артығын алмаясаҡ уланың. Миңә ҡалмай. Ише осо дитеп ала. Былай да 25 доллар менән генә ала инде. Ул теге Хатта бензин нефть хаҡы күтәрелеү менән Ҡытай бәлки ризалашмаҫ, хатта әлеге күтәрелгән бәйә менән алырға ул үҙенең 25 доллары менән алыуын дауам итәсәк. Россияның бар урыны юҡ. Ул яғы бар. Шулай уҡ. Ҡайберҙә уйлап ҡуям, теге нәмәкәй, был һуғышты әллә Илон Маск башлатты микән тип. Теслалары һатылмай бит һуңғы ваҡытта. Бөтәһе теге бензин машиналарына кире ҡайталар, насар һатыла. Шуға был теге 1 миллиард ташлағанда әйҙә һуғышты башлағыҙ, теге миңә электромобилдәрҙе һатырға кәрәк тип. Кем белә инде ул? Һуғыш ваҡытында һиңә гарантия юҡ бит, шулай уҡ электр булыр дигән. Бензин машиналарҙың ниндәйҙер сығыу юлы бар, электр менән. Ут булмаһа, нисек теге Украиналағы яңылыҡтарҙа да яҙалар ул турала халыҡ Тесла алыуҙан туҡталған ти, быйылғы ҡыштан. Фетнә өҫтөнә фетнә инде. Мына әйткәндә, киләсәктә әйтеп тә булмай бит. Шу теге уравнение була бит инде. С одной неизвестной, 2-3, унан бында с тысячами неизвестных. Шуға беҙҙең теге ысын әйткәндә үҙебеҙҙең маҡсатҡа әҙерәк теге нәмәштәргә лә нисегерәк әйтәләр. Бөтөн иғтибарыбыҙҙы шунда бүлеп, киләсәк Башҡортостан өсөн эшләргә инде. Ишмырак. Мин теге иртәнге сәләмдә
шәхси йорт дип кенә яҙмайым да, инде бит урыҫ донъя тарайһын дип кенә яҙмайым. Яғни хан яғынан артығыҙ тип. Бына әлеге ваҡытта шул күп илдәр өсөн проблема. Кәмей халыҡ бөтә ерҙә. Халыҡ кәмей. Хатта мин ҡарап ултырам ҡайһы ваҡыт белгестәрҙең яҙмаларын, хатта Африкала кәмей башлаған икән ул халыҡ. Мынандай һәр ваҡыт үҫә торғайны бит инде. Нигерия, унда күпме халыҡ бит. Бөтә лә теге яҡшы тормош эҙләп, кеме Европаға китә, кеме Канадаға. Хәҙер кәмей башлаған бөтә ерҙә. Урыҫтарҙың кәмеүен әйтеп тә тормайбыҙ, ул мәғлүм элегелектән. Шуға мынандай мөрәжәғәт итеп беҙҙең халыҡҡа, әлбиттә, ҡыйын, теге хаҡтар арта, бензин хаҡы, бөтөн донъя, бөтөн һүтелгәндән һүтелә, көн һайын нимәһелер һүтелә. Ләкин хан яғынан артырға тырышыр кәрәк. Бына элек ана шул өй тирәһендә хужалыҡта ярҙам итһен тип бала тапҡандар бит инде күберәк. Бына шуның менән аңлаталар. Ҡыҫҡаһы, ауыл хужалығында ул бына һәр бер баланың үҙенең ниндәйҙер эше бар. Быҙау артынан бит инде йүгерә алмайһың һин, оло кеше. Быныһы быҙау артынан, быныһы теге бәпкәләрҙе көтә. Шуның маҡ. Шуға башҡорттарға хан яғынан артыуҙы ныҡ уйлар кәрәк. Көн һайын быны хәтерләтер кәрәк. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, әлбиттә, беҙҙең генә һүҙҙәр уҡатын тәьҫир итмәйҙер ул. Ләкин әйтеп торһаҡ, ошо модаға кертһәк кибет, иншаллах, һәйбәт булыр инде. Ныҡ мине борсоған теге ҙур мәсьәләләрҙең береһе мына ысынлап та шул. Хатта мына дөрөҫ әйтәң, Ишморат, мен Төркияләге статистиканы ҡарағайным. Төрктәрҙең балалары әле күп була торғайны. Менә шул 90 йылдарда теге йөрөгәндә беренсе тапҡыр күптәре ғаиләләренә саҡыра торғайны. Менә өй тулы балалар була торғайны. Бигерәк тә теге көнсығыш яғынараҡ барһаң, бит, Малатия яҡтары, мәҫәлән, туп-тулы була торғайны. Шунан мына әле статистикала 1,24% ҡына. Хатта 2 бала ла юҡ. Мына коэффициент рождаемости Төркиялә. Башҡортостан Рәсәйҙән дә хуже. Урыҫтарҙың балалары төрөктәрҙән хәҙер күберәк. Ысын әйткәндә, хатта шулай. Мына Америкала мин ҡарағайным, ҡыҙыҡ итеп теге икенсе донъя һуғышы бөткәс, 50-нче йылдар бар бит әле теге бейби бумерҙар. Америкала урталама бер ғаиләлә 3,78% бала булған. Яғни кәмендә 4 бала булған һәр бер Америка ғаиләһендә. 50-60 йылдарда. Шул ваҡытта улар ҡапыл күтәрелеп, теге һан буйынса үрсеп киткәндәр. Хәҙер, әлбиттә, ныҡ төшкән. Америкала шулай 1,20-ме, 1,30, шулай инде. Воспроизводство, ысын әйткәндә, юҡ. Эмигранттар килмәһә, үҙҙәрен теге нәмә эшләй алмайҙар, шул ханды тота алмайҙар. Хан булмаһа, ул нимә генә уйлаһаң да, ниндәй унда төрлө проекттар, мына тегеләй итәбеҙ, былай итәбеҙ, файҙаһы юҡ. Әгәр бөтөн ауылдар көн һайын үлһә, ҡалалар бушаһа, нимә, план ҡорҙоң, ҡорманың, әгәр кеше юҡ икән. Шуға белмәйем, нисек халыҡҡа быны еткерергә, ниндәй һүҙҙәр менән нисек аңлатырға. Бына ҡатындарҙың эше инде ул, Айгөл. Ҡатындар бер-береһенә быны аңлатырға тейеш. Ирҙәрҙең теләгенән генә тормай бит инде ул. Донъяға тыныслыҡ кәрәк, ҡатындар бала тапһын өсөн. Донъялар Һиңә задание, ҡыҙҙарҙы өндәргә ти. Донъялар тыныс булманы, ҡатын бала тапмаясаҡ инде, ни йәнең менән был донъяға бала табаһың. Мин һеҙҙең теге маҡсат тураһында һөйләшкән һүҙҙәрегеҙгә өҫтәп шуны ғына әйтәһем килә, бер аҡыллы әйткән бит, теге үҙеңдең маҡсатыңа табан атлай алмай йығылһаң, маҡсатыңа табан ҡарап ят тигән бит инде. Ошо һүҙҙәр иҫкә төшөрөп әйтәһем килә, теге әгәр ҙә йүгерерлек мөмкинселегебеҙ юҡ икән, үҙебеҙҙең маҡсатҡа ҡарап булһа ла ятырға кәрәк. Дауам итһәк, әгәр ҙә беҙ үҙебеҙҙең һөйләшеүҙе. Өфөнән тағын бер тәрбиәүи яңылыҡ бар бит әле бында. Өфөләге бер лицей уҡытыусыһы бик ныҡ асыуланған уҡыусыларға һалдатҡа хат яҙған нәмә булған бит инде был. Мин уҡыным. Бында уҡыусылар үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ, тиҙерәк иҫән-һау әйләнеп ҡайтығыҙ, йәшәү ул иң ҙур ҡиммәт тигән кеүегерәк һүҙҙәр яҙғандар. Уҡытыусыны был бик ҡаты
кыздырып ебәргән, булай булырга тиеш түгел, солдаттар үзләрен һугышта ияләргә тиеш түгел дигән һымаграк иттереп ата-әсәләрне әрләгәннәр инде шундай. Скриншоттарын журналистларга эләккән, хәзер инде бөтен Россия белә был хакта. Балаларны менә шулай дип тәрбияләйдәр. Bir яктан яшермәйләр, тураһын әйтүләре, ихласлыктары өстен рәхмәт дип әйтәйек. Теге әлеге вакытта Русияла кемдер кирәк, яшәү мәгънәһе нимәлә булар? Алдан әйтеп куя. Шуңа бер нимәне уйлап сыгармагандар. Үлергә, барырга ла һугышта үлергә. Ие, кеше гомеренең бәяһе өстәен, хукыр өстәен бүгенге көндә. Икенче яктан караһаң, әле һаман түләйдәр контракт имзалаучыларга. Тимәк, шул һәлак булып калгандар өчен 15 миллион акча алалар дип ишеттем. Тимәк, бик осһыз түгел инде кешенең тормышы, шулай булып сыга бит. Контракт һаман 1 миллион түләйдәр Башкортстанда. Имзалаган сакта. Şu an үлгәс, уны белмәйм, ишкәнем юк. Ләкин һаман бушлай гитмәйдәр әле. Менә мобилизация килә дигән хәбәр күбәйде хәзер. Украиндар да нәмә һөҗүмгә күчте бит инде, ишеткәнегездә. Тегендә, бында хатта Россия алган нәмәнән, о ердән украиндар күбрәк алган ди башка урыннардан. Контрнаступление ике яктан бара бит инде. Шуннан кисә 5 корабльде батырдылар. Новороссийскида әҙмәт флот калган бит әле, Черноморский. Крейсерді батырғандар, онан һуң бәләкәсерәк фрегаттарды баттылар, ә кисә 5 шауды батырғандар сразу. Ягъни Рәсәйнең Черноморский флоты калманы исен әйткәндә. Онда бер мәле юк хәзер. Шуга белмәйм, я мобилизация эшләр кирәк, я ядерный бомба атыр кирәк. Башка нәмә калманы. Ана көн һайын шул нәмәкәй сиккә без якында парабыз, әҙмәт генә калды. Чөнки еңелеп бара бит исен әйткәндә хәзергә Рәсәй ошо һугышта. Оны кабул итә алмай бит тегендә утырган Шайтафан. Шуга уның шу ике генә нәмәһе калды, варианты калды, башка юк вариант. Мобилизация өчен бөтен нәмә әзер диләр. Максты көчләп итәләр, менә Телеграмда хатта зетниктар да тыңламай, хатта шул депутаттар каршы сыгалар. Ишкәнегездер бит, кем әле аны бер гомер утырган, буй утырган. Телеграмда фронтта куллангандар икән, солдаттар бер-беренә аралашыр өчен. Шуннан япкастар, булар бер-береннән элемтә югалганда булган. Шуга кыскыра инде Миронов. Ләкин ул критикага карамаенса, тәнкыйтькә бөтенләй карамаенса, бары 1 апрельдә һүндергә тиеш булдылар бит инде. Шуга 1 апрель көне бер шаярту көне бер яктан, ләкин икенче яктан шул Telegram, WhatsApp, YouTube бөтенләй югалуы бар. Шулай дип көчләп бөтенләй дә Макска күсәргә уйлары бар инде. Һәр карабыз 1 апрель килеп иткәс, ничек буласак. Шуннан һөйләштек бит инде, ничек бер ысулын табып, безнең шу тамашачылар белән ошо программаларны дәвам итәргә бер ысулны карарбыз. Хак булыр. Бүген йөгереп кенә күз менән укып үткән идем, Макста Троян вирусы тарала дип. Куркыныч нәмә шул. Ул куркынысы да бар. Тарасын миңә лә бер ни дә куркынысы да юк. Мин чөнки куя алмаем, инде Россия номеры юк бит инде. Тапшыруга йомгак яһап, әзрәк шуны нитәһем килә. Һезгә лә язалардыр инде ул комментарийлар, шәхси хаттарда килгән бер хатты укыйм килә, ул безнең Башкортстандагы бүгенге хәлне бераз гына булса ла асыклай дип аңлаем инде мин. Һаумыгыз, һезнең тапшыруыгызны карап барабыз, азна һайын охшай, күбрәк кеше тагы ла яхшы булыр иде. Аз булса ла хакты башкортса укырган камынмы мин? Аз булса ла хакты белердәр ине. Әмма ләкин күпселек халык зомби һымак һугышты поддерживает. Шуныһы бик кызганыс. Хәзер акция дигән булып гуманитарный помощь мәктәп, садик балаларыннан йыя башланалар. Көндә балаларга туалетный бумага булса ла алып килегез дип каңгырталар. Ә ул гуманитарный помощьтары передовойда йөргән солдаттарга барып та йитмәй, дөресен әйткәндә. Кисә Баймакка барып кайткайнык.
Шунда Башнефть заправкага йөрөйбез. Шуны Башнефть бөтөрүп яталар. Хәзер Роснефть була ти. Хактар артып китер микән, исеме үзгәрү менән дигән тамашасыбыз. Рәхмәт шундый хаттар язуыгыз өчен. Безгә ысынлап та йирле яңалыктарды белү кызыграк булыр ине. Халыктың үзеннән Рәсәй аша түгел яки журналистлар аша түгел. Мөмкинчелегез булһа, теге егетләрнең дә аралашу мөмкинчелеге бар бит инде шул ук Телеграмда ла, Инстаграмда ла, Фейсбукта ла менә минең хатта ВКонтактеда ябылмаган әле минем тора. Мгм. Шәхсән язырга уйлаһалар инде. Менә булар хакында нимә уйлайһығыҙ, егеттәр? Менә әлеге тамашасыбыҙ безгә яҙған әйбер тураһында. Зыҡ гуманитарка йыялар бит инде. Халыҡ ысынлап та зомби һымаҡ. Ну, мин аны шулай икән беләм инде, халыҡ ысынлап та зомби һымаҡ. Теге ауыл халҡы шулай тип әйтер инең, алай ғына түгел бит. Беҙҙең үҙебеҙҙең күпме интеллигенция вәкилдәре, аҡыллы ҡатын-ҡыҙҙар, аҡыллы ир-аттар һуғышты яҡлап йөрөйҙәр. Суҡынып китһендәр, мин башҡа һүҙ иҫтәмәйем. Шу Рәсәй Былай- менән бергә тарҡалып бөтһөндәр ине. Яҙғандар, ошолай яҙыуҙары бик һәйбәт, яҙһындар бит. Беҙ уҡырбыҙ, әйтеп ҡуяйыҡ мына тамашасыларыбыҙға, һеҙҙең бит инде әйтергә мөмкинселегегеҙ бар. Мына яҙһағыҙ, беҙ уҡыйбыҙ, беҙгә лә файҙа бит. Икенсе халыҡҡа ла әйтеп ҡалабыҙ. Шуға яҙһындар, ысынлап та төрлө урынға яҙырға була. Айгүлгә, Русландың, мәҫәлән, да тәғликтәре, комментарийҙарына. Миңә әйтергәрәк, ошо дөрөҫ һүҙҙәрҙе әйтергәрәк ул. Әлбиттә, рәхмәт, кем яҙа, кем ҡарай. Был, әлбиттә, бик шатлыҡлы хәбәр. Тимәк, беҙ бушлыҡҡа һөйләмәйбеҙ. Тимәк, ҡараусылар бар. Был электән килде инде ул. Ошо гуманитарка фәлән дә төкән. Күп нәмәләр минең өсөн ниндәйҙер теге ҡурҡыныс, яңылыҡ һымаҡ. Мин элек уйлай торғайным, мин мына Русияны тулыһынса өйрәнеп бөттөм, бөтә нәмәһен беләм, бөтә тишектәрен, теге халыҡ нимә уйлай, нимә менән йәшәй, мин уйлай торғайным, мин белдем тип. Мына шулай ҡарайың бит, ҡайһы бер кешеләрҙең әйткәнен, яҙғанын, ул миңә ниндәйҙер теге яңылыҡ һымаҡ килә. Әйтәйек, мына ҡатындарҙың ирҙәрен һуғышҡа ебәреүе. Был да минең өсөн ниндәйҙер теге фантастика. Ҡәҙимге күренештең тышында ятҡан нимәлер. Бар бит инде шундай роликтар. Бына мин ебәрҙем, китеп ултырһын, нимәгә кәрәк ул тип. Аҙаҡ ҡарайың бит, шундай яңылыҡтар сыға башланы. Әсәләре ебәрә икән ул балаларын. Атаһы утрауында. Мин ышанмай торғайным. Ярай, үлһә үлә инде. Батырҙарса үлә бит тигән. Минең өсөн мына оят булып китте хатта. Уйлай торғайным мин Русияның бөтә тишектәрен төбөнә тиклем белеп бөткәнемдер. Тип, юҡ икән. Ҡай ваҡыт иҫтәр китә, ысынлап та. Шуға яҙығыҙ, ҡәрҙәштәр, беҙ уҡырбыҙ, фекерҙәрегеҙ менән бүлешербеҙ. Һеҙ яҙғанды икенсе халыҡҡа ла еткерергә тырышырбыҙ. Шуға рәхмәт. Рәхмәт, Ишморат, йылы һүҙҙәреңә. Әйтәһе һүҙҙәр ҡалманымы инде был аҙнаға? Тапшырыуҙы төгәлләп ҡуяйыҡмы? Теге Баймаҡ эше буйынса ойоштороусыларҙы әйтербеҙ. Киләһе аҙнаға ҡалдырайыҡ. Бөгөн һөйләп тормайыҡмы үҙебеҙҙең һүҙҙәрҙе? Сөнки әле хөкөм сығарылмаған бит. Эйе, ярар. Яҡшы улай булғас, егеттәр, мин һеҙгә бик ҙур рәхмәттәремде еткерәмен. Тотҡан ураҙаларығыҙ ҡабул булһын. Тамашасыларыбыҙға шулай уҡ шундай теләктәрем бар. Кемдәр ураҙала, тотҡан ураҙаларығыҙ ҡабул булһын. Хоҙай һеҙгә еңеллек бирһен. Киләһе аҙна яңынан осрашҡанға тиклем. Рәхмәт. Иншаллах. Иҫән һау бөтәгеҙ. Сәлам.